phai rwkha lasa. Ih, puskini buphang kwlaijak bai khula wngkha da. Merai, no puskini buphang khiklaijak nang. Oh, san buphang ba. Hello guys, chwng tabuk no diponi mai twi chawi koita bajikha. 2:33 wngkha. 2:30 bajikha. Tabuk kheto o chwng urea rwna hwnwi phalaimani. Ang khe to riya, ang khe sudu bini vlog no, bini life no nongno phunuknai simi logi o hai mata. Norok khe naidi, ang khe phunuknai, bo khai kam khainai, ang khe bini logi haio. Jabra bangsuko nahadi laio. Logoi man, nahan jethi chwng mai hambai suko. Mai logbai suko ekdom. Bo bithi se rijak ya kho bo. Mai logbai man. Oro jabra bo kwbangma. Tei. Twi kutung. Tei himma yang tokha. Yago manwi twijak oro khe kwlai nai khudo. Ani bwsai khe lo doi thangkha gudal bai. Bego urea di. Ang bini ukologo thang tongo. Naibaidi norok jotono. Jotono no dipor kaham. Baksa ba mai chai tonglaina, baksa ba tabuk se mamui rok mungbaina. Je kam kwrwi rok wngkhai ta. Je kam rok pai mai mui tukui musi baksa mai chai tonglaina. Jani jani routine. Iko nahani bwswk jabra bangkha rok. Ubo a kotha rogo mai hamsuka. Kotham jabra mangsi. Iko bung mai. Bai. Si badan borok ni mai bung mai khe tam kahai wng tongkha. Thokna se. Sama kahai. Kheto haya balukha. Mas kaisa to ya. Uma ro se kotom belai. Mayo. Luwa tor be man. Bithaka. Ano khibi klang kan hari. Doi maman. Luwa koro koro khibi. Sao ka diye mane sao kai pe swkang na puro doi kai yang kam si kiro ang khai. O jaga simi simi mai thang sinai. Oro ni waisa borok kwlai mani kiriwi. Bichi mai batwi nang tongma khe obostha kharap. Tabo bithi rwna. Hello guys, biyang kama bwkha dati dati live bo hai bidi. Live lo, live bo, live bo. Ruwa seber kwchak kwchak bole sana. Eba kwchak kwchak khai. O. U sarni simi khai. Iko iha se jora. Iko lai jora. Baksa nokhor tongma khe chim mai. Ro do kai bai kanu. Yakung motok kha kheto haya balukha ba. Omo khubui mai ro. Kheto haya balukha. Hello guys, jotono no dipor kaham, mai twi chawi tabukno nokhoka kheto o urea kisa sana hinwi. Mai nokhorno naitongma khe mai nokhor se tongma khe chini. Chini da first mai nokhorno hana kwlai khe na buini hana kha ang kha chini no puila nugo. Iko hi mai nokhor tongkha. Je nugui, no nugui mani ko. Nokhor tongkha kai, kaisa kainwi nokhor tongma khe ta. Bithi sarjak khe jotono kaham khe soman khe nokhor bai ene. Iko hi rogo nokhor tongma khe. Ma, yakung motok bai man, yakung obostha kharap. Hello guys. Tuku, tuku diponi ang tukujak no, hai phano tukujak phano ani bwsa kisa wngkha wng tongkha. Kolom twini, kolom mani fan tola ma tong. Fan tola tong hai simi se kolom twi rano. Haino rok rok hwnkhe to kolom twi mang se to. Sarigo tukuna hwn tongo, ang to kun khaiya sudu bono simi phunuk tongnai chagwi. Nugui mankha na bodol twi nokho ka light an. Mai che hemani. Ui, yakung motok sam nangwi. Mosideng bai mai chamani, mosideng tei athungwi songo. Mai chakha matwrwng rest ma khaliya phaikha. Ri rok lamwi khe hikhe je saklom jagani ri rokno rwui khe satung nangma chakha ri kaui hebaikha ta. Nokha kosom nugwi mankha na iko saka o nokha kosom display thangjak. Bwskangni camera hwnkhe display thangjak, ukulukni hwnkhe kaham no nukmano iko, kaham no ukulukni hwnkhe. Iko yang thang tongkha. Bo tabuk lai rok tamo khai bai ang to saimanya, ang logi phaijak. Iko omo khai bai ne he kya. Mai nokho tongma kya. Bwskango tugo. Omo khasa se khasa. O je nokho tongmani hwnkhe khasa nokho tongma kya. Bokhorok mosogo tini bokhorok sumani. Kaham khe ransukya kwkhwnai. Bokhorok motok tongkha gamchi dangkha sido ani. Naini kwrwi kebo. Gamchi rok dang tongkha sido. Saimanya. Kolom swkha ekdom. Kheto bo hai baluk kha ba. Tini no sokpai sio. Hai baluk sokha. Nogo bo mane para rogo thango ama mane khai para o sori hamya rok khai rogo ma thango. Hwnkhe kaam rok nang bo onno jaga rogo ma thango kha ba. Vlog rogo norok bai malai wng tongkha norok ano pogwi de thangbai khe. Ano khata khata moi khe kisa comment rok khai sabai di ta. Hwnkhe se vlog rok khaina muchungna bwlasa. Luku dura kata tuliya, kheto kep kwrwi dibor jora hani haino hai khe. Mai chakha hwnkhe piyang sui hai khe ri rok wngkha satung rwi khe tini satung bo tal chaya tamo hwnba watwi wana naima kahai bo wng tongo. Satung kwrwi phano se umai tongo, kolomwi tongo ekdom. Kolomtwi phai tongo, kolomtwi mang se ekdom. Tukujak phano tukujak ya kahai. Kolomtwi wngwi bwsak manang thang. Duga kotor kotor kwchak kwchak o jaga o. Phunuk manliya ang doi hai khe. Nokha gurumani norok khanai mankha na nokha gurum tongo. Yakung motok bai mani kheto hai baluk kobla hwnkhe eko samrok nangkhe yakung motogo. Ani bwsak hwnkhe ani skin khe ekdom hamya se tamo hwnba kisa se moila kisa bomtok nangkha khe ani bothai wng haio. Allergy gwnang ta. Para o thana muchung tongmani khwna ang kaitor mohalaya jotono guruk lai ani ADC park rogo. Ang kaitor kun jaga ma thanglak. Tlangjak kha kaisa ma thanani ani logi no ang swngwi naigena ano kisa beraina rok twlangdi hinwi. Khwna bo jotono berai lai ani ang beraina muchungo. Swng naigena sari rogo beraina rok twlangna da hinwi. Bo twlang khe se ma thanai ang kaitor thaisung thangmaya. Thaisung khe bo logi o borok tong kaitor thangmano. Logi o borok rok kwrwi logi song rok kwrwi ta. Mane logi song bachwi song bai song atwi rok tong kaitor thalai mankha mo. Chwng khoroknwi se bwthana khe ma thangkha ang khe bo tlangliya khe ma thaliya. Bui hwnkhe khwna berai bai ta bike rok bai gari rok bai. Ama tinjon aro gera kok pete pete sanai. Ek, dui, tin, char, panch jon bwlasa. Tei dui jon beng phaikha sa. Oro sini sa thanai. O bisra jaga bo da mai wngkho. Nokhor tokho. Bwtwi sana ang saichimai. Bwtang mai sana kho. Sa tongbo. Hei, kwlain. Yang sere saru. O kisa kosok kosok kahai wngkha oro kahai jaga rogo jodi phu ama sama khwnaya da. Ang bono waisa bono sarma nukya kho agi rogo sar kana. Ang hai bono khel khaijakya aswk. Sar tong bo tabuk. Bo mang saro. Bobo saro. Mane phano ang bini logi rogo phaijakya ta. Ani ang onyo kam busy. Tini kahai tongkha phaikya bwtak sa tong agi rok. Butup tukuya kho. Ang hamon. Ba, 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 ba. Ang se philna nai thang sio. Chini kahai wngjago. Urea no norok bo dati rok wngjak kisa sabai. Sari tongo. Matro ekjon se nai tongo. Jotono janja baksa mai chana, baksa kam khaina, baksa ba vlog khai tongmai jona. Jotono janja janja kamo busy. Live nainai kwrwi. Matro ekjon khalogwi nai tongo, sabo wngkha bono belai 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 khe hambai, nwng masa bono nai tongma gwnwi. Nwng masa bono nai tongma gwnwi belai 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 khe hamjakma yapharo. Jeswk phano wngthu, bwrwi phano wngthu, chwla phano wngthu. Tamni bagwi live aswk naibailiya, sido seda selejak baikha. Live rogo aswk habailiya. Seno selejak baikha na aswk. Am bagwino live rok naibailiya, agi hwnkhe live rok bo naibai. Tabuk khe naibailiya. Selejak baikha da ta khai. Kolom suka ekdom. Miya tak tio. Beng busul line romwi ma tong. Tini khe nogono. Tini khana time sani nogono tongnai. Kolom sukai koi hi urea sar tong. Mai lokna bagwi, mai nokhorna bagwi. Je khe to khainai rok to saino mana. Wngkha da ah jaga khasa khasa nangna bwle mo. Mai baksa jaga nokhor tongbaikha. Oyang khasa nokhor tongbaikha, oyang kinaro norok nugwi de manmaya, amle saimaya. Ang nono phunuk tongo. Bisingo thangmaya bwsak motok ani. Bwsak motok kwchang bijawani hwnwi ang mai bisingo hapmaya. Ang kisa khe ni bwsago kwcharok wngo. Kai horo thana phuru khe belai kosto nango, bwsak motogo thwimaya ta aram khaiwi. Mwktwrwi hai tong phano bwsak motokno chala bai thwimaya. Amo khe ang kheto rok aswk hachal haijakya. Hai phuru se haio, hai phano ang kheto bisingo hapya ta. Hai phano hapya. Ani bwsai wngkha khai urea sar tongo. O ayang bijra jaga hwnkhe mai di nokho kana. Omo chini kahai se bwle. Ang chini kahai wngjago. Chini sap sap chanai. Chini kahai no wng tongkha na, sabu kahai bo wng tongo. Sabu kahai bo wngjago, hwnkhe ang chini kahai bo wngjago kisa. Kang ani kisa. Koi sabu kahai wng tongo. Sabu kahai no wng tongo na. Norok bo da sabu kahai wngjak kisa comment khai sabaidi. Comment rok khaibaidi, like, share khaina ta pokdi. Live simi naithangma bagwi wngwlak, share khaidi, like khaidi, comment bo khaidi. Hai khe se chwng teibo kaham kaham video rok, live rok tubui manai. Norok comment rok khaiya, share rok khaiya, like khaiya khe chwng bahai sai mana ba. Eko ang khe sabu kahai wngjago, norok bo tangjak sido. Ang tini puila tangwi naio. Kwsap kahai ma tong eko. Sapan kaisi milik wng tong. Kwthang tokha. O charni simi kai. Eko hi aswk jora. Eko mai kisa o haiseni kisa kuchuk kahai nuk tongmani aswk jora ta. Pas kotha. Kolom sukha ekdom satung kwrwi, satung no belai umai tong. Miya horo bo kaham khe ma thuliya ekdom mwktwrwi ekdom khoro chwng sukha. Miya bo mwktwrwi, miya khai lengmani gwnwi se thusi maliya, mwktwrwi khe hai tongo do. O yang leb leng sukha khe yakung rok bo sao khe mwktwrwi saliya ta. Bo khe lengkha muktwrwi, ai yakung rok yak rok dunukha, bwsa rok dunukha se muktwrwi thangbo ang khe haiya. Lengjak hwnkhe ang tei muktwrwi thangliya. Muktwrwi thaiya. Hwnkhe tei yakung rok yak rok dunukjak hwnkhe teibo muktwrwi thaiya. Ang haino kam kaj khaiya, haino aram khe tongphuru se muktwrwi thango. Hwnkhe kam rok khaiwi lengwi hai khe se muktwrwi thangbo ang khe haiya. Ang khai juda. Bwsa motok tongbaikha. Dang dalo yongphak kaisa tongo. O yongphak tongmani yak bai no ri kai hai khe sabon bai yak sujak liya kai mwkhang tangwi rijak kha bo motok da tongkha. Mwkhang rok motok bai mani ta saisidi. Hwnkhe allergy rok da nokhorna kirisi tongkha, nogo thangkhe sabon bai phatsa yak suwi mwkhang ma suwani. Mwkhang simno tangkhu tei kunuya. Nugwi mankha na ani bwsai, ani chanung, ani mayung. Bithi sari tongo mayo. Dati dati chini channel no like, share, comment, subscribe khaibaidi je nai tongnai rok. Dati dati share khaidi, borok kwbang kwbang rokno share khaidi, live rok bo, vlog rok bo share khaibaidi, photo rok jotono save khaibaidi, jerwi tongbaimani. Comment rok khaina ta pokdi, like khaidi, subscribe rok khaibaidi, share khaidi kwbang kwbang borokno. Like bo kwbang kwbang khaibaidi. Dati dati. Iko yang khai bachai song nok nugwi mankha na norok tin bera. Omo labar buphang se. Mui maising buphang tongo, goni sijak ya kai tongkha. Mui maising bo kaijak tongo bong bari o. Mai bisingo habi de. Ha? Habna nangya. Oh. Yang. Ma nailainai ta, hain ta naina bagwi. Tai 3 din pore naina haidi hinwi ano san tongo. Ma nailainai ta. Ayang rogo khai. Bisara jaga khai. Bisara jaga tamo guriya da? Guriya simno. Tamo oro twi ati khe naksa. Ano ron twi bini thangkha, ani bithi jokhon bini hayan lasa. Har bek sla ang bahai haine. Ni yakung motok bwla se. Beng twi. Yang twi tei harpek tongo hwno. Oro khe belai iko lama hamya ta ang thana muchung yang tongo ta yakung motogo. O yang twi rok gurugwi naigena. Yang twi hamya khe ba. Naigena yang twi thang tongo ang. Ma tak kwlai khe mo nobar kaisa guri tongo ang. तू इजाजत दे अगर, तुझसे थोड़ा प्यार मैं कर लूं, जाने जां। क्या बात है, देखो। ये ज़मीं रुक जाए, आसमां झुक जाए, तेरा चेहरा जब नजर। Yang teibo lama da kaham wngna sido saimanya. Thangjakya, phaijakya. Laisujakya, himjakya, kheto bo phaijakya. Phu, naisa. Ma, bere bolong suka. Ih, sogwi. Sari tongkha. Ih, tinjon rok thang tonglaikha. Ah, tinjon rok je kok sai mano. Ih, kono nugwi mankha na tinjon borok. Miski rwkanai rok. Amro belai kok samani pete pete pete. Sok paikha o yang twi hai mankha mo. Yang twi harpek kwbang mankha yang twi phaikha ta. ओ भगवान, हे भगवान, देखो वहाँ पर क्या है। Aro bo harpek no hi. Por step lama chaya, ang thangsa mangla kable. Sa harpek. Min hi jangwa. Oro simi no norok nai tongbaidi. Mai nokhor tokha. Belai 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 khe hambai takhuk khoroksa, takhuk phano wngthu, bukhuk phano wngthu, like khai rwkha. Belai belai khe hambai, ani bwkha tongthok khaikha. Masa swk le like rok khainai tongkha bla. Like rok khainai tongo. Masa phano naithok, mangnwi phano naithok. Kaisa like mama bai phano bwkha rok tongthok bwlasa, tongthogwi phaio. Omo khe kisti khaibai si wngkha chini parani borok rok. Ta sobai rok tamno kaijak si do gangla rok, gangla rok kena sobai rok no masingni sobai rok. Thangjak ya ang iko nugwi se mankha na bole harpek ang thai ang. Aswk jora no tong sinai. Tam nwng mai bisingo de hapjak? Oh. Mai bisingo hapjak kahai nugwi tongo. Ma satung tungmani. Sari tongo. Ayang khe siyari kwlai tongma kahai wng tongo. Nobar khe phaino tongo do, haiphano hop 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 tongphlai tong ta. Yango ani bwsai bithi sar bai kho. Mai chakha motor phaikha, bo tabuk bithi rok sari paikha, hwnkhe nogo thangwi tukulainai, ang to tukuya, olo sarigo horo mai mui songwi tukuwano, yak rok simi sapa nugwi suya koi khe. Bwswk motom simi bono hamto. Kolom suka ekdom. Satung sati rok tujakya. He kolom suka mankha bwsak sai tongkha. Sitra, anje sitra bwla tei sitra kahai nuk tongkha. Eko sari tongo engo. Ma kolom suka ekdom. Gari ni khorang rok khwnai mankha na. Chwng haphano ayang bai kho, ayang sari ya kho, ayang chini khe tongo. Yango se sari tongkho. Yango jaga jut kwrwi hinwi bithi ma saro. Hwnkhe ayang rogo wngkhe to teisa jaga jut tongo, aswk bithi rok hap glak hinwi. Yang mai nokho bo kisa thana, thangana. Juta ma khulugwi ma thangsinai ta. Thaiya bono. Mai nokho man kisa naina muchungkha. Thaiya han tong ma thangsinai. Harpek pura harpek. Usbak. Kwlaini kiru khe ani bukhuk twi kaisa hamya kok nokhor thangkha, nai tongnai rok kisa nakardi. Kwlaini kiri khangkha ba nokhor thangkha phachakhai. Norok ta cholijak bai di ano. Kirima, kwlaini kirima guni satwi nokhor sio. Iko mai nokhor tongmaikha. O, eno mai nokhor tongma khele naigana. Nokhor tongma khe. Baksa rok hwnkhe chajakya phano wngmano, ma bini live o kok rok hamya rok phano chajakya wngmano. Ang bo sana muchungwi samaya, ang kwlaina kirima gwnwi se bukhuk twi nokhor thangsio. Chajakya rok ta wngbai sidi, chajakya rok ta wngjabadi. Amo kwlaina kirima gwnwi nokhor thangsio bukhuk twi. Iko hi mai nokhor tongma khe chini mai. Nugwi mankha nai, iko yang thopa thopa nokhor tongma khe bithi sajakya bwla. Iko hi. Nokhor tongkha mai. Nokhor tongma khe iko hi. Nai tai bisi gya hwnkhe no naithothok khe nugo mai tang kaham kaham khai. Mwkhwtwng rok kubung maising sobai rok wngna omo. Kosoi rok kaijak. Mai nokhor tongbai khe bwla. Bithi tei swkang rwkha hwnkhe tei swkang nokhor kamo rwjakya ni gwnwi se. Miling yang wng tongkha ta thopa thopa nokhor rok baksa nokhor ya wng tongbai khe ta. Jabra ma. Jabra gwnwi no nangkha khe bwskango motok. Hwnkhe bo mai bo bithi rwjakya kho, hwnkhe je thasong. Mai tang naithok khe nokhor tongkha. Tai bisi ang khaino teibo naithothok khe kwbang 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 khe nokhor bai no mai. Tam mai sininai rok, je siniya rok khe sai mangla, je sininai rokni bagwi se o question, omo tamo mai kisa comment khai sabaidi, tamo mai hino mono, tamo mai hinjak kisa comment khai sabaidi. Je sininai rokni bagwi se omo. Chan bodo khaisinai. Okay, o sini.